Jako przedstawiciel Filologii Germańskiej Uniwersytetu Śląskiego witam Państwa na miejscu, witam gości przed ekranami i przede wszystkim również naszych gości siedzących tu obok mnie. Jak Państwo wiedzą, od kilkunastu lat język śląski, Gotka Śląska jest obecno coraz bardziej w przestrzeni publicznej, w kulturze tak zwanej wysokiej, teatrach, literaturze są tłumaczenia poważnej literatury na śląski, nowe książki według po śląsku. Oczywiście jest też obecno w wielu innych mediach, a my prezentujemy Państwu dzisiaj czasopismo kulturalno-naukowo-językoznawcze we Śląsku, Kulturmagazyn po naszemu. Jest z nami członek Rady Redakcyjnej Markus Bączkowicz oraz autorzy pani profesor Nina Nowara-Matusik z Uniwersytetu Śląskiego i pan Aleksander Lubina. Wszystkie te osoby opowiedzą nam o swoich doświadczeniach z językiem śląskim, pierwszych krokach, może powiedzimy. A na razie głos oddaję Markusowi Bączkowiczowi, co opowie o tym projekcie. Ja, bitte schön. Dankeschön. Też Profesorowi dziękuję za Einladung na Uniwersytet Śląski, dzięki Filologii Germańskiej, co by zaprezentować Kulturmagazyn we Śląsku. Właśnie będzie dzisiaj o tym uszajbowaniu, jak to było, jak się zaczynało pisać teksty po śląsku, ale zaczniemy może od początku. We Śląsku Kulturmagazyn po naszemu powstał za inicjatywą profesor Rostropowicz. Ta idea się pojawiła pod koniec novembra 2024. Wtedy to trafili się właśnie profesor Rostropowicz i Adam Kryter-Kubi. A co by właśnie pogadać o tym projekcie. I profesor Rostropowicz mianowała naszego szefredaktora Adama Krytera-Kubika, co by właśnie się zajął tym kulturmagazynem, co by pozbierał ludzi, co by to wszystko właśnie jeszcze chwilę, mam jeszcze prezentację. Wybaczcie za lekkie problemy techniczne. I właśnie się zaczęło w tym novembrze i już w przeciągu pierwszych 24 godzin, jak my uruchomili nasze kontakty, Adam i ja, my już mieli 16 autorów, co chcieli pisać po śląsku na rozmaite tematy. I teraz mam tę przyleżitość, co by oddać głos szefredaktorowi, co by nas wprowadził właśnie w ten cały proces we Śląsku, jak to się zaczęło. Bierze się tam barek? Okej, widzę. Wybaczcie, że tak z opóźnieniem, ale autobahn była gespert, bez to niestety lekkie opóźnienie było. Markus, myślę, że już Hans wam sam wspomniał. Ja pokrótce jeszcze powiem, dobra, rozumiem, czyli nie było jeszcze za dużo powiedziane. Markus już ale wspomniał, że frau profesor Stropowicz miała ta idea, co by w ogóle zlichtować taki kulturmagazyn. Mianowicie, że bez działania pokazać, że są ślązoki też właśnie w stronie Anabelwia, ale nie ino, bo celem było połączyć wszystkie dialekty i pokazać jak gdyby jako tę pluricentryczną Gotkę. I bez to jak gdyby bazując na tym, że frau profesor Stropowicz już miała doświadczenie za Eichendorfer w Toma, tam były takie powiedzmy trzy główne dyscypliny, Gotka, Geschichte a kultura, a my też uwzględnili o creative writing. Czemu? Bo genau w ten sposób poradzimy jeszcze to rozprzestrzenić albo rozwinąć bardziej śląską Gotkę. Kiedy my ludziom właśnie taką Freiheit, co by pisali tak, jak chcą. Genau, ich würde nur checken, ob das Mikrofon funktioniert. Ich glaube, jetzt kann man uns besser hören, wenn man das Mikrofon so will. Okay.
właśnie naszych autorów, mamy takich autorów jak Autorek za chwilę. No chcemy pokazać wiele tych tekstów, jak gdyby to, co już Markus wspomniał, jak Gloss, że w ciągu 24 godzin było przynajmniej 15 ludzi, którzy chcieli pisać i potem jak gdyby w efekcie końcowym, kiedy ta faza już się rozwinęła 3 miesiące później, bo to miało być w sumie zrobione, że w ciągu miesiąca to miało powstać, ale wiadomo, jak pisze się po śląsku, to nie to samo, co w niemieckim albo w polskim kraju, te zasady, albo stylistyka, albo gramatyka, więc trochę klarowne. My potem dostawali właśnie od roztomatnych ludzi, roztomatnych w formach śląskiego i to wszystko potrzebowało trochę więcej czasu, ale efekt końcowy jest taki, że mamy spis treści na 3 strony, co już chyba fajną rzecz pokazuje, prawda? I teraz o typach tekstów, co jest na dzisiaj we Śląsku, mamy teksty o śląskiej gołdce, od autorów jak Peter Bienia, Łodymie, od Elwiry Grzesik, od Petra Pomoli, od Adama Kubika, od Ryszarda Wyleciała. Teksty roztomajte o kognitywnej gołdce, na przykład śląskiej. Mamy też teksty o identyfikacji, mamy teksty o geschichte, mamy teksty o zwyczajach, mamy teksty o literaturgeschichte, mamy proza, mamy liryka, mamy creative writing, mamy też übersetzungi i teksty od autorów z diaspory. Jak to wyzywamy właśnie, żeby zrobić geolocation, obejrzeć skąd są te wszystkie autory, to my tutaj to zrobili taką, po pierwsze widzimy po lewej stronie mapa, jakie to są formy dialektalne wedle polskiej dialektologii. I mamy te kropki, niebieskie to są chłopy, żółte to są kobiety i widzimy, że my tak richtig pokrywamy większość tych dialektów poza niemodlińską i poza tymi, co są w stronach Wrocławia. Ale tak richtig i sam łopolskie, szczeleckie, głogoweckie, gliwickie, tutaj strona Tarnowskich Gór i tutaj strona Cieszyna, bo mamy właśnie z Ostrawy, mamy z Podopolo, z Annaberglandu, nawet tam właśnie z Podmoszny i sam właśnie z industrialnej Dolnego Śląska. Do tego właśnie to, co Markus Pado, dochodzi też diaspora, którą często pomijano. No i więcej takich Ślązaków jest w Niemcach. Ostatnio na konferencji w Opolu Andrzej Michalczyk, ten historyk, co robi w Bochum, padło, że mieszka około 1,2 do 1,5 milionów Ślązaków. Wiadomo, nie każdy poradzi go udać po śląsku, ale rozumią. I na przykład Evelyn Adenauer pochodzi ze Szczelec, ale mieszka w Köln, bo jest historyczką i ona padała, że nawet kiedy człowiek, fajny esej w ogóle napisał po niemiecku o śląskiej gołdce, nawet kiedy człowiek nie poradzi już gołdach, na przykład tej drugiej albo trzeciej generacji, ma coś takiego jak budzi się w nim poczucie heimatu, kiedy no słyszy jakieś takie hasła, co znów z doma, co znów od rodziców, od omów. Teraz tak, o opisaniu, o tradycji śląskiej gołdce. No, ta tradycja zaczęła też w latach 60. XIX wieku, jeśli chodzi o teksty, co były na skromszą skalę fermentowane, opublikowane. Między innymi twórczość od Nagbara albo Szlera w Tarowskim Kicie w tle. Też widzimy tutaj, my jak robili ten we Śląsku magazyn, tam się też rektowali za tym tradycyjno-historycznym szlajbunkiem germanizmów, bo po prostu to jest bardziej naturalistyczny człowiek, jakaś dąży do tego, żeby sobie życie jakaś uprościć i po prostu jak się te germanizmy hypernejmuje z niemieckiego, to po prostu od razu wiadomo jak to opisać. No a też gdy potem czyto germanizmy po swojemu, są też małe unterschiedy, nie wiem, słowo niemieckie möglich, na wschodzie Górnego Śląska przeczytamy möglich, a na zachodzie Górnego Śląska möglich. Tu mam też tekst Beispiele z aktualnej literatury. Choć na przykład tutaj też są od laterali teksty po śląsku, a właśnie też ta Schreibweise Moł i też mamy jako ciekawostka też teksty, te germanizmy są übernemowane z niemieckiego, a nie umsztajłowane. Z lewej strony mamy tekst po polsku. Jak widzimy, chodzi o książkę Szczepana Twardoka.
W polskim tekście jest einfach überniemowany germanizm Stacheldraht, a w tłumaczeniu na śląski też ten szlagunek został przyjęty, jeśli chodzi o moderne teksty. Teraz tak, następny slajd. Selezjonowane germanizmusy, tu mamy też, są różne koncepcje, my prawie we Śląsku stosujemy tak, übernahme germanizmusów, także na przykład piszemy einfach, endlich, Hosenträger, möglich, Umzug i Zeitung, czyli übernajmujemy ten Schreibung niemieckiej Polski, a też jeszcze jest ten wariant, jak się umschreibuje germanizmusy, no i potem są trochę inaczej zapisane po słowiańsku, czasami też się różne warianty pokazują, ale o tym też więcej piszę w Kulturmagazynie we Śląsku, niemiecki Warszawa, tego stoi potencjał. I genau, jeszcze mamy też, co jest dla nas też jest ważne, policentryczną giełdka. Są też otwarci na to, co by też różne warianty stosować. Tak też znajdziecie, to oczywiście jeszcze szybko nagranie od autorów, różne warianty będą pokazywały giełdka z okolicy Smolarnie. Są otwarci na to, ale to będzie Robert Hellfire więcej. O tym powodu mamy teksty skiersane, mamy teksty nieskiersane, mamy teksty ze zachodu i ze wschodu Górnego Śląska. Jak już prędzej było badane, że pokrywamy praktycznie wszystkie formy dialektalne śląskiego, jakie są były, bez to, że mamy tych 26 autorów i autorów. Widzimy, jak potem zinkludowaliśmy też diaspora, jak to się rozprzestrzeni na cały świat. I bez to ten projekt, który jest tak bazowany na mikrogotce, na mikrosprachie, jaką jest śląsko-gotka, pokazał sobie być projektem, który nie jest multipersonalny, nie jest internacjonalny, ale tak jak transatlantyczny, bo przełożymy do Teksasu, ale pamiętamy o tej diasporze śląskiej, którą za chwilę jeszcze będziemy wspominali. I bez to jest to taki projekt, który w efekcie końcowym łączy ludzi, ale też pokazuje pluricentryczność tej gotki w takiej formie, jak to się dalej rozwijał kraj Indii, w diasporze w Niemczech, w diasporze w Teksasie i tak dalej. Bo jak wiemy, śląsko-gotka w Teksasie dokonała swojego rozwoju poprzez to, że techniczny rozwój nie miał miejsca wcześniej i powstały nowe słowa, których sami na przykład ludzie nie znają. Sam nowe słowo fliger, ale my nas możemy domyślać, co to może być furgorz, a to jest tam naprawdę słowo właśnie w Teksasie, u tych, co jeszcze potrafią mówić po śląsku. Jak do tego doszło w ogóle, żeby o śląskim działać, to przede wszystkim się zaczął u mnie przynajmniej z tego, że ją zaczął forszą w Heidelbergu, potem mnie wysłali do Yale, potem z tego, że pojechał do Kamuzeli, do St. Andrews, z tego, że też napisał książkę po niemiecku i po śląsku, jak właśnie Markus, to po nasz pierwszy wspólny projekt, zaczął korygować to i jak gdyby w wyniku tego pisania 2018-2019 człowiek zaczął testować wedle tych powiedzmy przyjętych takich nieformalnych jeszcze wtedy zasad, co dzisiaj u Jaroszewicza znajdziemy, czyli z akustycznego szrajbunku z polskiego. Te germanizmusy na przykład ja stwierdził, że coś mu się nie podobał i potem, że stwierdził intuicyjnie razem w dyskusji z Markusem, że właśnie bazując na niemieckim, co się potem fajnie pokrywało też z tym, że 2 lata do zapru, że począł z kursem śląskiego na Volkshochschule Heidelberg. Dzisiaj już mamy 4. semestr tego i ludzie, którzy uczyli się, na przykład mamy tutaj w Kulturmagazynie też jednego, co się mianuje Sebastian Rudek, będziemy słyszeli jego nagranie, jak się nauczył przez te 2 lata rządzić po śląsku. Wiadomo, do niego jest to rekonstruowano gotka o jego przodków, ale też był w stanie napisać tekst. Tekst tam prosił, żeby nie korygować wszystkich failerów, żeby człowiek widział, że to jest też gotka w procesie, w którym się idzie uczyć. Efektem tego też było, że na przykład Uniwersytet Saarlandes był zainteresowany tym, że potem tam łączył pierwszy kurs na uniwersytecie właśnie w Saarlandzie. Tu bym chcieli wspomnieć, że jak gdyby bazujemy na takiej tradycji, którą znamy właśnie od Reinholda Olesza. To jest też numer, w którym widmujemy właśnie Annenbergowi, bo Reinhold Olesz wychował się i skodyfikował śląską gotkę właśnie spod Annabergu, potem Kamuzela, co też pochodzi z Annaberglandu, profesor Ostropowicz to jest z Dzieszowic i tak richtig dr Herbert Matuszek, który napisał 2 fajne książki po niemiecku o śląskiej gotce dzisiaj. To są Slawoschlesische Grammatyka śląsko, a junge Eichendorff in der Oberschlesischen Sprachlandschaft, co mówię mi, pokazał historyczną zajęta tego wszystkiego, czyli analizował od XVI, XVII, XVIII wieku, skupiając się głównie na Eichendorffie i jego
słowiańskich fragmentach w jego tagebuchach. Pominemy to, ale... No i teraz niech poczną rządzić autorzy i autorki. Myślę, że Glena Goda-Libra. Pani profesor, autorka tekstu pod tytułem Ten przegięty bytu. Jakie doświadczenia, jak to się pisało w porównaniu z tymi tysiącami stron po polsku? Nie będzie o Paryżu w porównaniu do tego tysiąca stron po polsku, to się pisało bardzo ciężko, także dziękuję Markusowi, dziękuję Wam bardzo, żeście to tak fajnie skorygowali. Idea super, pisanie ciężkie, znaczy ja generalnie nie mam problemu z pisaniem, ale jak się zaczyna pisać po śląsku, czyli w języku obcym, niestety, w sensie pisania, to włącza się człowiekowi no, ten korektor z tyłu głowy, nie? I to jakoś hamuje tą taką kreatywność naturalną. No ale myślę, że coś z tego wyszło sensownego. Bytom jest przeklęty, miasto przeklęte, artykuł wyszedł może mniej przeklęty, coś tam z tego sensownego może wyszło, to już czytelnicy ocenią. Na pewno fajny pomysł i no ja mam nadzieję, że to poradzicie dalej ciągnąć. Dzięki. I pan Aleksander Rubina, tu autor wiersza, właśnie a propos germanizmu, wiersz ma tytuł Starka. I on ma Starka z trylogii Starka Haberlo Gleirman. Co nam pan powie? No to tak. 10 roku nazad byłem u mojego synka na Podlasiu. Bo on się tam wykludził, nagle go zapytał po co, no to nie powiedział, no oni nas cywilizowali, teraz ja ich będę. No i tam w lesie ma gospodarka. No ale była zima, to se pisał. Więc zapomniał, że tam laptop stoi otwarty. I mój wnuk, no to jest 10 lat, poszedł, czytał i zaczął się śmiać. Tak, szczery śmiech dziecięcy. I syn dopyta, czego ty się Benaś śmiejesz? A mówi, bo dziadek tu takie coś napisał. To przeczytaj. Nie, czytaj. Nie, czemu nie? Bo to jest brzydko. To 6 lat. Więc syn to przeczytał. No to ojciec, to jest pierwsze zdanie mądre, coś ty w życiu napisał. Jak ty tak dalej będziesz pisał, to ja ci zapłacę wydanie tej książki. I to jest pierwszy punkt. Pisać może każdy, ale trzeba jeszcze mieć pieniądze, żeby to wydać. A potem trzeba to tak napisać, żeby ktoś chciał czytać. Pierwsze zdanie brzmiało, to jest książka Mimry z mamrami, albo o moich przodkach i zatkach. Ja? I zdanie brzmiało, czegoś nie dozdrówczyć, to się dospierdolić. No i to był taki live. No i potem, że zaczął pisać, że jak się pomyślał, no dobra, ale te śląski pisany to jest taki, kto to wie czyta. No to, że jak się zgodził z Grzesiem Chudym, znali mi się w czasu, kiedy on jeszcze był nauczycielem polskiego. No to ja pomaluję do tego obrazki. Ja brał fragmenty tekstów, malował do tego obrazki, potem malował obrazki, pisał do tego teksty, skąd się wziął ten balonik, ta opowieść o baloniku i tak dalej, i tak dalej. No ale potem był tak zwany marcypunkt. No fajne obrazki, tekst taki, no dobra, plakaty były, cała budowa. No ale kto by nie czytał? 2016. No to trzeba by było kogoś, kto by to po śląsku przeczytał. Ale kto poradzi czytać po śląsku? No to my tam znaleźli ileś kobiet. No, to nie jest tak, co kobieta powinna czytać, bo w niektórych momentach jest taki no, dosyć w czasach feministycznych, no nie za bardzo pro. No i to jest wiele różnych przypowieści. To jest taki chłop, to tam widział pan Majnard. No dobra, to no napisał do Najnerka, po jakimś czasie mi napisał, proszę przyjechać. Może, że do Mirka Najnerka siedział tam z tym swoim cygarem, nie?
i czytam. Pokazał mi tak cicho po lekku, nie? Siedziałem pół godziny, przeczytał. I ja to przeczytam. Mówię, audio. Mówię, ale ja nie mam pieniędzy. My mamy od gdzieś 10 lat takie coś, co się nazywa karasol, ketchup. Wiecie, jak ketchup działo? Miało się 2 złotki i się jechało, jak się nie jechało i miało 2 złotki, to trzeba było 3 razy płacić i się jechało, nie? No tam w tym karasolem ci ludzie cisną ten karasol, ryzyko raz po 70. No dobra, ale nie mam pieniędzy. I on to załatwi. No i pan Najmer to przeczytał, pan Szydło zrobił muzykę, to jest ten sam, który robił do Holonka, do Hanki. I to były pierwsze kroki. No ale później stwierdziłem, że albo mi ta idea, że ja tak jak to tam, no. I teraz do tych tam klubszajserów, co nas słuchają, będą czytać. Wiecie, jest takie powiedzonko, nie? W moich czasach popularny, że eunuch i krytyk z jednej są parafii. Każdy wie jak, a żaden nie potrafi. To ci, co teraz już byli w internecie, nie? Tam dodali, że to nie jest po śląsku, że tutaj po kubikowemu, że co to jest zanaperski, czegoś takiego nie ma, że się nie godzi do toaleta, że się go do usty, i jeszcze inni, że się go do haziel, nie? To tym wszystkim powiem, że niech przyjdą 29 maja do Muzeum w Mikołowie, do Wojtka Świeca, na kolejne spotkanie, po tym, kiedy już przeczytałem to, bo teraz go dałem, ale że nie widzieli tego, nie? I niech powiedzą, co o tym myślą, I drugie, niech przyniosą swoje teksty, a Adam to im wiedzą, nie? Zaraz. No, ponieważ ja jestem człowiekiem bardzo skromnym, to poprosił Eugena Spiogów, żeby mi przetłumaczył taką jedna książka. Książka jest specjalnie takim słownictwem po polsku, no, że 90% Polaków ma problem z tym słownictwem, tak jak ze słownictwem panu Tadeuszu, nie? Eugen to tłumaczył, wiesz, mój słownik się wzbogacił o 2000 słów. Ale słownik Eugena w Bibliotece Śląskiej to jest słownik po polsku jeden rząd, a potem jest mnóstwo odmian, jak to jest po śląsku. Także tym wszystkim ortodoksom, wiadomo kogo mam na myśli, bo w każdej szkole jest taki jeden, który tylko nie jest po śląsku, to jest po niemieckiemu i tak dalej, proponuję, żeby się zapoznał. Później poprosiłem Mirka Synowę, jakieś 8 lat temu, i on przetłumaczył bajki. Potem poprosiłem Leżnioka, no tak pisze mniej więcej jak Kubik, nie? Przejdziesz do Śląsko-Gotka. No i to prowadzi do jednego punktu. Że każda idea umiera z jego twórcą. Tak to jest nauka humanistyczna. Jeżeli to nie jest praca zespołowa. Pierwszy znany mi słownik wielojęzyczny to jest autorstwa Corneliusa. Tak? Pierwszy podręcznik do języka niemieckiego, tak zwany Memo, miał tabelki Schweiz, Österreich, Deutschland. Był na tyle nowoczesny, że Mendes skreślił z listy podręczników dopuszczonych. 51 lat temu tutaj w Sosnowcu podczas inauguracyjnego zebrania Koła Naukowego Studentów zaproponowałem, skoro to jest Uniwersytet Śląski, no to zajmiemy się nauczaniem regionalnym. Nie? Obecnie na tej sali ze swoją córką Angiela Czeszczyk, jak to usłyszał, to zestronował po stół nie wchodnia. Ja potem przez rok miałem sztyla na kotkach z każdym, byleby nie było takich pomysłów. Teraz miło się tu jest spotkać w Sosnowicach. Powtarzam. 29-17 Muzeum w Mikołowie kolejne spotkanie. Przewidujemy z panią profesor Ostrowkowicz na zaproszenie, które tutaj jest, no właściwie z jej polecenia, bo to wydała Fundacja Nauki i Kultury w Opolu. Przewidujemy spotkanie z drugim numerem tego i z prezentacją osób, które w tym działają. Niezależnie od ich optyki, horyzontu
i Gołdania. Moi przyjaciele z Karesola będą organizowali teraz tak zwane godanie. Bo jak wszyscy Państwo wiedzą, nie? Wszyscy Państwo mieli dydaktykę, no? Niektórzy słuchali profesora Kazimierza Polańskiego, jego brata Edwarda. Godać można się nauczyć no, bez godania. No, dodajcie sobie dalej. Ale słuchajcie, jeszcze moment, Nina to pisała po polsku i tłumaczyła na śląskim, czy od razu po śląsku, żeby tak coś o praktyce. Kiedyś jest to ciekawe. To ja się przyznam szczerze, że najpierw powstał taki bajtrak naukowy o Budomiu. Ja go potem próbowałam przełożyć na śląski i najpierw zaczęłam czytać Melona, robić tak zanurzyć, nie? A propos glotto dydaktyki, więc należy się zanurzyć. Jak się zanurzyła, to trochę poradziła to przerobić na kotka, ale potem, ja się przyznam szczerze, wspomagałam się różnymi translatorami, to Markus od razu wychwycił i na szczęście skorygował. No ale to były z reguły takie jakieś pojedyncze słówka. Frazy może niekoniecznie, bo ciepać z autorkami poradza. Okej, dzięki. Ten polski bajtrak chyba jest w internecie, nie? Dostępny. Muszę polecić tam, podlinkować. Dobra, to co? Teraz przejdziemy do Kio. Ja chciał jeszcze jedna rzecz dodać, o czym Sherr Lubina kołdą. Nie wiem, może niektórzy mają jakiś Geltungsbedürfnis, że muszą rzeczy wytykać. Znaczy, ja też bez to jest korektorem, bo jest rok, żeby mi to wytykali, żeby autorzy tu zaczynają pisać, czuli się fraj, i to na mnie ściepnąć. I no, z taką krytyką publiczną, takim hejtem i tak dalej, często ci deaktywiści nie myślą, jaki to robi Eindruck na Gesellschaft, ja, bo jak ktoś coś wie po śląsku i potem jeden, drugi niby eksperta, to jakiś dialekt swój wyrobił autorski, zaczyna krytykować, no to potem następne ludzie piszą do szuflady i publikują tego, no bo się boją, jako będzie opinia, nie? Także mi się wydaje, to jest to najgorsze. Krytykować możecie mnie, ale tu trzeba patrzeć na to, jak to wpływo na młodych autorów, co chcą zacząć pisać. Ja? To jest chyba według mnie najważniejsze, żeby być trochę respektu, żeby tych młodych, nowych ludzi, co zaczynają szeregować po śląsku, żeby oni się nie południą, że mogli po prostu fraj publikować po śląsku. Ja myślę, zanim teraz przejdziemy właśnie do głosów ludzi, autorków i aktorów, którzy się tam nagrali, jeszcze na podsumowaniu tego, jakie myślenie filologiczne mamy. Mamy dyskryminujące, mamy otwarte, mamy inkluzywne, ekskluzywne. I tutaj fajny cytat od profesora Jaroszewicza, który właśnie na ten temat zadawał pytania. Wykluczyć, ustawić, musimy przemyśleć. To nie jest proces, jakby powiedział, decyzji już dzisiaj, no to jest proces, w którym musimy mieć bazę tekstów i to nie od 10 ludzi, co piszą, przeważnie tłumaczą, jedno oryginalne teksty, nie wiem, od setki ludzi. I wtedy dopiero będziemy mieli odpowiedni korpus, ale też do tego będziemy potrzebowali lata. Bez to domy, no sam teraz też głos tym ludziom, co pisali. Późnicą wielką, jakoś tyle mało, 38 domów jeno ci stało. Swój kościół też mamy, majątek dochodzi, z tej strony kaj rano słoneczko wychodzi. Poramba kaj zandzie, dali są pola lasy, ludzie niebogatsi, nie wiem co to są wywczasy. We świecie ej znano, w dalekim Teksasie, sporo już grupa ludzi opuściła cię. W obu wojnach padli, albo zaginęli, do Rajchu wyjechali czy ty Ameryki. Jak im ciężko było, nie tropiły ich zbytki. We drugim tysiącleciu na pewno eś nastała. Zmógły cię chorobska, boś nieroz wyludniała. Przyszli nowi ludzie z bliskich okolic, dobytkiem i pieniądzmi, bo tu nie było nic. Rozmaite przeszłaś czasy, zmienne regierunki, robotów nie było, brakowało na sprawunki. Ruskie wyzwolenie, a po nim udrynki, u masty nie było, suche jedli ludzie krumki. Jeździli ludzie na zaksy, teraz jeżdżą dali, a wszystko z tego byś dali istniała. Ludzie za inkszymi w zadku nie ostali, och moja ty wsino mało. Choć nieraz daleko, często za granicą, wspomnisz sy, późnica, łoczy ci se pocą.
zaś jedziesz do swoich i miłość granica, Wrocław, Opole i Szczelce, czujesz rzezie w duma i rośnie ci serce. Ze stromów liście lecą, podzim se zaczyno, przyjdzie mroźno zima, a z nią tysiąclecie. My to przecież wiemy, i że to już trzecie. Jako jej powitumy, w jakich nastrojach, w kolybce ojców naszych, późnico ty moja. To była właśnie Krista Popanda, ponad 80 lat, kobieta, która jest hobistycznym historykiem z Różnicy Wielkiej, skąd wyjechali do Teksasu, ona przeanalizowała archiwa państwowe, pisze o każdej tematyce, ma niesamowity zasób tekstów, które wysyłała i wysyłali na konkursy Śląskiej Lotki i te medali. Kolejna autorka. Mamy tutaj Iza na myśli, którą wnet opublikuje u Petra Dubosza z Ilazji Progress właśnie swoje poezje po śląsku. Cześć, ja się mianuję Iza. Pochodzę z Porąby, w Eleanabergu. Mieszkałam pół roku w Niemczech, a od 3 lat mieszkam w Opolu. Śląski to jest język, we którym ja się wychowałam, we którym gołdałam i gołdam z moją familią i kamratoma i który jest najbliższy mojemu sercu. Czytać i pisać po śląsku nauczyłam się dopiero pół roku do zadku. Pierwsze teksty zaczęłam czytać po śląsku można jakieś 3 lata temu, a pisać 2. Samo czytanie na początku sprawiało mi trudność, bo ja chciałam przeczytać dokładnie każdy wyraz, każdą literkę i bez cóż wcale mnie to nie szło tak wartko. Z czasem, jak zaczęłam sama pisać po śląsku, stosować śląskie litery, stosować odpowiednią odmianę, szukać coraz to nowych wyrazów, to teraz jak idą za jakiś tekst, który jest napisany po śląsku, to mnie to już idzie całkiem łatwo. Podobnie było z pisaniem. Pisanie to też był cały proces nauki, proces odkrywania w ogóle bogactwa języka śląskiego, bo podczas pisania tych tekstów, podczas ich kolejnych korekt trafiałam na wyrazy, które znała moja mama, które kiedyś używała moja oma, a w których ją nie znałam. Nie uważam, żeby pisanie po śląsku było trudne, bo ją w tym języku myśla, ją w tym języku wyrażą rzeczy, które mi są ważne, dlatego to pisanie w pierwszej kolejności ze słuchu jest łatwe. Mnie to pisanie po śląsku zaczęło się tak podobać, że zaczęłam pisać coraz to nowe teksty i z czasem pojawiła się mi myśl, że skoro mnie to poruszyło, to może poruszyć też to innych. I obecnie teksty, które napisałam, są już w druku. Ukaże się moja książka na przełomie maja i czerwca. W tej książce poruszą temat heimatu, temat miłości, pojawią się jakieś życiowe przemyślenia, opis jakichś wydarzeń. Wszystko to jest napisane właśnie po śląsku, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby umiała wyrazić właśnie te rzeczy w jakimś innym języku niż śląski. I pisząc po śląsku, chcę się właśnie tym podzielić, tym co jest do mnie ważne, tym samym wrócę do moich korzeni i robię to właśnie w języku, który sam jest znany od wieków. Bez tuż i was chciałabym zachęcić do i czytania, i pisania po śląsku. Dziękuję, chowcie se, a do zaś. Witajcie Roztomili, ja się mianuję Sandra i że jest jedną z autorków artykla we śląsku. Jorzech pisał o takiej obrzędowości, o zwyczajach. Jak to się stanęło, że Jorzech tak zaczęła to wszystko szajbować? Słuchajcie, bo Żech się zaczęła interesować etnografią, kiedy Żech znudła swoja robota. I okazało się, że to jest fest blank ciekawa nauka, że te wszystkie zwyczaje i tak dalej, to jest część mojej narodowości, takiej, wiecie, śląskiej. I teraz to idzie jakby, to dalej wszystko jest. To kiedyś było, teraz jest, za starego pierwy było. Także mnie to Blankfest raduje i cieszy, że Żech mogła się z wami troszeczkę tymkaś tam podzielić. Ale słuchajcie, to nie był jedyny powód, bo takim powodem było też to, że chciała ten język śląski zachować. Bo wiecie, ja po śląsku godam od bajtla.
I wszyscy sam go dają, to nie jest jakoś tajemnicą. My ze sobą ino po śląsku. Ostatnio, żech miała okno otwarte, to też, żech ino słyszała jak wszyscy po śląsku. To mnie tak utwierdziło w tym wszystkim. No ale, no ja my godamy lepiej, rozgorzej, czasami coś więcej po polsku, ale ten śląski to jest najważniejszy. No i teraz tak, jo, bajtla gotum. Ja? Słucham radioka, jak jest jakiś szlagier albo coś po śląsku, no to zawsze biorę karpentel i to przygłośnią, bo lubię tego słuchać, ale ja godam od bajta, a szajbować to ja nie umiem. Nie umiałam przynajmniej. Że jak była, słuchajcie, taką analfabetką idzie powiedzieć. Bo cóż z tego, że ja nie umiem napisać to, co ja godam, ja? I teraz, słuchajcie, że pierwsza książka po śląsku do łapów dostała chyba 10 lat temu. Otwieram ta książka, ten buch, patrzę, ja tego nie umiem przeczytać, zawieram zaraz. Także taka była moja pierwsza styczność. No ale żech trafiła na takie studia o języku śląskim i tam żech poznała dwóch fajnych synków, którzy mi powiedzieli o tym języku trochę więcej, jak to idzie szrajbować. Okazało się, że to wcale nie jest takie trudne. I słuchajcie, że zaczęła czytać książki po śląsku i okazało się, że to też nie jest trudne, że jakby Joleca tak samo jakby czytała w innym języku, który znał. Bez tuż Blank się ciesza, że mogła też się w tym wszystkim potrenować, że mnie to ktoś pokazał, ale słuchajcie, nie każdy ma taki cufal. I teraz my musimy dbać o to, żeby ten język był pisany, żeby on był godany, bo jak my nie będziemy tego pielęgnować, to wszystko umrze. Bez tuż cieszę się, że mogła się trochę przyczynić do tego, żeby to się wszystko zachowało. Ja wam życzę tam, żeby ten tref wyrósł jak najlepiej. Cieszę się, że mogła do was trochę pogadać, szkoda, że nie na żywo. No i bawcie się do zaś. Teraz będziemy mieli coś takiego jak Laskomowa. Laskomowa z Ostrawy od Petra Homoli, krótko. Dobrý deň, vítam vás pekne, ja je Petr Homola a jak z Moravy. Je mi ľúto, že nemôžu byť teraz v Sosnovcu. Do pierwszego numeru czasopisu we Śląsku jak napisał tekst o laskich narzeciach, którymi się mówi na cieszyńsku a opawsku. Tekst napisał najpierw w cieszyńskiej ortografii, a potem przepisał do szlabikowej. Wciąż też mówię po laśsku w mikrojazyku Ondreja Sohorskiego, ale jak słyszycie, to narzecie jest ganz podobne do południowych śląskich dialektów, innym nie monosówki. Jech rad, że powstała taka fajna publikacja ze zajímawymi tekstami, no i to nie będzie ostatnio. Myślę, że jest moc potrzebne pisać w tych naszych narzeciach, co by się zachowały też naszym dzieckom. Rozumili. Jest mi szkoda, że nie mogę z wami być, ale tak się akurat trafiło, że jest tu, na Gran Canaria. Bo akurat mam wyjazd na Universidad de Las Palmas de Gran Canaria. Jeśli chodzi o ten tekst, że pisał ten tekst Nie myśl o Śląsku, no to pierwsza trudność no to oczywiście był język śląski i ślabikosz, ale drugą trudność to był też przełożenie tej analizy kognitywnej na inny język niż język polski, czy angielski, czy włoski, którymi się zajmuję. Nie było to proste, ale było to fest ciekawe i myślę, że trochę tam pokazał, jak można analizować taki język jak śląski i pokazać, że są różnice. Tak jak niektórzy twierdzą, że tych różnic jest tak mało na poziomie gramatyki czy na poziomie leksyki, ale mało kto myśli o tym, że jeszcze są różnice na poziomie konceptualnym i nawet jeżeli one nie są aż tak dobrze widoczne na poziomie gramatyki, czy leksyki, czy morfologii, chociaż ci, co mają się znać, to je widzą, to już na poziomie konceptualnym one są też widoczne i one są też dosyć znaczące moim zdaniem. Jak tam możecie sobie trochę poczytać tego mojego tekstu, to tam znajdziecie taki krótki fragment. Generalnie ten tekst jest taki trochę prześmiewczy, bardziej popularno-naukowy by powiedział, aniżeli naukowy. Tam trochę pisze na temat tego, czym w ogóle językoznawstwo kognitywne jest, czym jest kognitywistyka. No ale później jest taki krótki fragment na temat tego, jak możemy analizować właśnie język śląski i tam robię analizę pojęcia czas. No i to pojęcie czas tam fajnie pokazuje na temat, wydaje przynajmniej, że fajnie pokazuje na przykładzie między innymi tego, jak my godamy w ogóle o czasie. Jak my godamy na temat tego, że
pisło 6, albo że dajmy na to 3/4 na, to fajnie pokazuje, jak każda społeczność Ślązoków, społeczność Italioków, społeczność Polaków trochę inaczej na ten temat budał. To był ino taki krótki fragment, a już pokazał, że nawet w tym kontekście możemy widzieć znaczące różnice. Tak więc zapraszam Was do czytania tego tekstu, zapraszam Was też do tego, żeby się zapoznać, czym jest kognitywistyka, czym jest językoznawstwo kognitywne. No i być może razem będziemy kiedyś tworzyć ta silezjanistyka kognitywna. Pyrsk. Tutaj właśnie Richard napisał fajny tekst o lingwistyce kognitywnej po śląsku, o śląskich dowódcach. To jest publikowane, ale zapraszamy do czytania. Gdyby dali, mamy tutaj właśnie prezentacja Hellfire'a, było to już pokazane w Chełczynie, zupełnie nowy fenomen, można sam w okolicach Katowic, nosowe lauty i tylno takie amniony. Będziemy to słyszeli, on dłuższą wypowiedź, ale dość ciekawą. Witam Was wszystkich na spotkaniu, które żeście zorganizowali z kuli wydania książki we Śląsku. Ja się nazywam Robert Hellfire, pochodzę z małej wioski, co się zwie Smolarnia, a leży w gminie Szczeleczki. I do książki napisał, że tekst pod tytułem Jak 80 lat temu amerykański fliger zleciał pod Rzymkowicuma. Z tego co wiem, jest to jedyny tekst w całej książce, który napisany został pochylony A w formie tak zwanej dwugłoski EU, bo jak pozwolę sobie zacytować kawałek artykułu, który że kiedyś pisał, bo w Wrocławicach stoi keło za stodełą, a nie koło za stodołą, a w piecu piecze się kełęcz, a nie kołołcz, a z nieba deszcz wczora padał, a nie padał. Tej warianta śląskie gełtki zaczął się interesować już kilkanaście lat temu. Przyczej ungefähr rok temu tak na Richtig Fest założył, że fanpage'a Gełtka dwugłoska EU w dialekcie głogóweckim, kaj propaguje właśnie wiedzę w ogóle o występowaniu takie dwugłoski na południu województwa opolskiego, a najbardziej zaś w gminie Szczeleczki, to jest w północnej tajli tej gminy, w takich wioskach jak moja rodzinna Smolarnia, a do tego Serwitu, Teracławiczki, Dziedzicy i Sigów. Dochodzą jeszcze do tej grupy wioski z gminy Biała, najbardziej z tej północnej części tej gminy, to są jadąc, że tak powiem, palca po mapie od góry, to są Chrzelicy, Pogorzy, Łęcznik, Łokierniczy, Brzeźnica, Fręcki, Ligota Bialskę i Radostynia. I jeszcze taką tajla gminy Korfantów, tam jedna lub dwie wioski są takie, w których się jeszcze chełczy, bo tak się określają, tak się określa ludzi, którzy gadają tę odmianę śląskie gełtki. Tam na pewno jest taka wioska jak Piechocicy i Żeńkowicy. A skąd w ogóle umie pomysł na rozróżnienie literki EU i od tej bardziej znany OU? Powiem szczerze, że nigdy mnie jakby nie przekonywało to, że za pomocą jednej literki, czyli tej O brevis, możemy zapisać dwie formy odczytania. Ja? I takie tłumaczenie, że w jednych tajlach Śląska odczytujemy to jako OU, a w innych tajlach Śląska jako EU. I ten, co czytelnik, który będzie czytał tekst, to z góry musi wiedzieć, z jakiej tajli Śląska ten tekst jest, żeby sobie go dobrze odczytać. A taką kropką nad i były sytuacje, w których gadał z ludźmi, którzy na co dzień w swojej gełtce używali i jednej i drugiej warianty pochylonego A. Tak długo jak się interesował historią ino mojej Smolarnie, ino mojej parafii Racławiczki i nie wykraczał, że jakby poza ten obszar, ja to nie miał też aż tak styczności z ludźmi, którzy pochodzili z jednej wioski, w międzyczasie swojego życia przekludzili się na inną wioskę i tam już mieli naleciałości zajść inne odmiany śląskiej już teranie gełtki, a gołtki. Co warte byłoby tu też podkreślenia, gmina Szczeleczki, z której pochodzę, który skład wchodzi kilkanaście wiosek. Na terenie tej jednej gminy występują 3 różne odmiany śląskiej gełtki albo i gołtki. I tu oprócz znanych EU i OU musimy jeszcze dodać końcówki AN, które występują w Szczeleczkach.
albo u ludzi, którzy nie mieszkają w Strzeleczkach, ale z tej wioski pochodzą. I jako przykład podał wypowiedź takiej kobiety, która pochodziła z Racławiczek, a większość już swojego życia właśnie mieszkał w Strzeleczkach. My by też zginęli, bo moja mama miała moją siostrę na rankach. Ją jako 5-letnią dziewcha, a siostra, to ona ani roczek nie była. I wleł z jedną żarty róst i chciał ją zaszczelić. Moja mama padała, wiesz, jakby on szczelił, a ona dzierżała tan dziołchan, to by razy z nią. I no jedno szczęście, że tan wleł z jeden taki, co był przy rozumie i to go odciąg. I tak my ocaleli. To jest taki przykład wypowiedzi, w której jedna kobieta używał OU, używał EU i używał końcówki właśnie te typowe dla mieszkańców Strzeleczek, czyli tan dziołchan, albo inne by mogli podać ją jadan, ją mon, zamiast ją mył, ją jadał, albo tał dziełcha. Także z mojego punktu widzenia nie ma innej możliwości jak dodanie nowe warianty do alfabetu języka śląskiego, litery E brevis, którą jednoznacznie zidentyfikuje, że mamy tu do czynienia ze śląską gełtką, biorąc pod uwagę to, że występuje ona na terenie kilkunastu wiosek całego Śląska, a do tego z tych kilkunastu wiosek trzeba by jeszcze to wszystko pomniejszyć o 50% całej ludności, która tam mieszka. No i jest tu wielkie prawdopodobieństwo, że w kolejnych latach, pokoleniach ta dwugłoska raczej na pewno zaniknie. To sobie obserwacje z moich rodzinnych stron, gdzie coraz mniej ludzi się nią posługuje na rzecz tej bardziej znany dwugłoski OU. A jak zniknie ona z obiegu, że tak powiem, z gełtki, no to jedyny śladał po tej, że w ogóle takie coś kiedyś było, to będą teksty pisane. Tu wystarczy jako przykład podać to, że Felix Pluta w latach 60., który badał dialekt bogówecki, wtedy w swoich badaniach i swoich książce napisał, że dwugłoska EU występuje na 2- do 3-krotnie większym obszarze niż ja to obserwuję teraz. A to jest 60 lat, czyli 2 pokolenia. Praktycznie przez 2 pokolenia zasięg tej dwugłoski, ładnie występowania zmniejszył się już o ponad połowę. A teraz na poleku kończył, także przy okazji dziękuję jeszcze raz za możliwość opublikowania mojego tekstu w tak zacnej gronie. No i według mnie egal, czy ktoś gełdeł, czy gadeł, czy godą, czy godo, a może rządzi i rządzi. Najważniejsze powinno być do nas to, że są miejsca, w których to funkcjonuje, są książki, w których się o tym pisze, są strony internetowe, na których się to propaguje, na których się o tym gadeł i idzie to w eter, że takie coś w ogóle jest. I spychanie tego, co jest mniej atrakcyjne, z tych, co jest bardziej atrakcyjne gdzieś na bok, bo jakby nie o to w tych wszystkich chodzi. No i na koniec nie byłbym sobą, jakbym was nie zaprosił na mój najnowszy projekt. To jest strona internetowa www.gełtka.eu. Jak kogoś zainteresował mój temat, moje chełczynie, to tam znajdziecie siła materiałów na ten temat. Cytaty z rozmów, a co najważniejsze fragmenty nagrań z mieszkańcami mojej rodzinnej parafii Racławiczki, które tam właśnie publikuję w odniesieniu do różnych rocznic czy wydarzeń, które mają miejsce i akurat się nadarzy taka okazja, żeby coś fajnego opublikować. Takie dawki śląskie gełtki, jakie na tej stronie, to chyba nigdzie nie znajdziecie. Także dziękuję jeszcze raz i życzę udanego dnia. Do widzenia. Dość ciekawy vortrag o Hełczyniu. Ja na przykład mało wiedział, nie wiem jak tutaj publiczność, także bardzo dziękujemy za to. Tutaj teraz mamy 2 bajtragi z diaspory z Niemiec. Peter Bienia, wychowany w Cieszowicach przy Annabergu, wyjechał 30 lat nazad do Niemiec i publikował u Petra Długosza dwujęzyczną książkę bilingualną śląsko-niemiecką. Mój górnośląski obrazek z rąką, ale nie oszklony, inkluzywny. Witam Was wszystkich. Moje imię jest Peter Bienia. Pochodzę z Dzieszowic koło Annabergu. W tym kulturmagazynie możecie znaleźć mój artykel, ale nie o nim sam chcę dzisiaj rozprawiać.
i no o tym, jak do tego doszło i żech napoczął szkryflać po śląsku. Całko moja rodzina jest ze Śląska i muszę powiedzieć, że ta pierwsza gotka, którą ze mlekiem matki dostał, to była gotka śląską. Wyużywam ją na bezdzień do teroska. Polski jak się richtig nauczył dopiero we szuli, niemiecki jak żech pojechał do Niemiec, trochę czeskiego żech się osłuchał, bo my w Heimacie mieli 2 zyndry czeskiej telewizji i już jako bajtel nie poradził tego zrozumieć, czemu się z naszej gotki wyśmiewają, czemu mianują ta gotka prymitywną, czemu się musimy za ta gotka gańbić. Moc czasu jak potrzebował, co by odpowiedź na to znaleźć i moja własną identyfikacją, opisał, że to we mojej pierwszej książce. I na końcu było mi klar, że ta gotka moich starzyków, którą bez stulecią ino w przekozie gambowym do teroska przeżyła, jest naszym wielkim bogactwem i naszą erbowizną. I bez to napoczną żech szkryflać po śląsku. Początki były nie einfach, muszą się szukać w słowniku wyrazów, muszą w internecie patrzeć, jak to się richtig szrajbuje. I czułem się czasami tak jak taki bajtel w pierwszej klasie, bez rektora, ale pociął, aż żech pierwszą książkę wypociął. I Silesia Progress mi ją wydała i to mnie zmotywowało następne książki szrajbować. Myślę, że wnet 2 następne się zaś ukorzą. Bez każdy dzień się coś nowego uczę. Jakby się mnie dzisiaj spytał ktoś, w której klasie to jest, to bych musiał padać z 2 z dołek do 3, ale do 8 jest jeszcze daleko droga. Śląsko-gotka na dzisiejszym naszym etapie i nie ma jeszcze takich richtig reguł, tak jak to niemiecko-gotka albo polsko-gotka. Niemcy, Poloki, Czechy miały ogromny wpływ na śląską kulturę i gotka i tego nie możemy, czy musimy to uwzględnić przy kodyfikacji naszej gotki. Myślę, że bez to jest ta nasza kultura i ta gotka moc bogatą. Na koniec chciałbym was zachęcić do tego, co byście napoczęli pisać, szrajbować albo szkryflać po śląsku, co by ta gotka miała perspektywę na przetrwanie i we przyszłości mogła być dalej opatrywana. Dziękuję wam, chówcie się i do następnego razu. Ja, vielen Dank. Dziękujemy za te bajtragi. No i teraz, czy są może pytania z publiczności? Zachęcamy. Martyna. Widzę, że chce Pani przeczytać. W sumie moje pytanie jest, skąd w ogóle powstał taki pomysł, żeby stworzyć takie artykuły razem i wydać to jako taką krótką książkę o szrajbowaniu po śląsku? Co by na pytanie teraz odpowiedzieć, skąd ten projekt jest z tymi ludźmi, einfach z tego, że widzimy, że wszystko jest koncentrowane wokół Katowic, tak richtig w Katowicach, z tego co popularnie się godą, była pauza w przekazywaniu śląskiej gotki. Tej pauzy zaś nie było przy Anna-Breglandzie, ale wszystkie publikacje, a nie ma ich mało, nawet Silesia Progress są kaś tam w tych analizach ignorowane spod Annabergu, albo spod Opolu, spod Grytborga. Koncentracja głównie wokół tych tłumaczeń, tych werzetzungów.
Ja zawsze godą, mnie bardziej interesuje idea oryginalną, a oryginalne idee właśnie to są oby tutaj od Bieni, oby od Moniki Neumann. I bez toho my stwierdzili, co by też pokazać, bo my łażymy na te studia i tam jak gdyby to spychane na margines i pytanie do jednego takiego miecha łopolska forma. Ale łopolska forma nie jest jedna, ich chyba z 5 albo 4. I tu nie chodzi tylko o dyftongi ołów, tu chodzi też o te hełczynie, tu chodzi o sysanie niejednakie. I my chcieli właśnie pokazać, zachęcając ludzi, których znamy i nie inno, powiedzieliśmy my są inkluzywni, wysyłaliśmy te informacje dali, nagraliśmy się, przekazywali pisemnie w tochce MOK. Ten projekt trwał takich 4-5 miesięcy, no i udało nam się tych 26 do tego właśnie zachęcić. Czemu? Żeby też skodyfikować i pokazać taki jednej zbiorowej publikacji ta rozmaitość tych wszystkich dialektów, a zachęcić też innych, co piszą do szuflady, żeby też publikowali, żeby się odważyli wyjść z tym. I nie wiem, można to jest też tego, że mnie na przykład nigdy nie było jak oglądać, jak ktoś mi, czy to jak ja studiował we Wrocławiu, go a ty zaciągasz go do mnie, ja nie zaciągnął w ten mój GPS językowy i bez to mnie nigdy za to nie było gania. Także był wychowany w domu, do tego też niemiecki i myślę, można do tego też charakteru, żeby powiedzieć, ja poradzam, to pokołżam i zachęcam. I nie wiem, mnie raduje się fest z tego, że ludzie chcieli, ja? Jest to, powiem teraz z mojej perspektywy, pochodzę się na wschodzie Górnego Śląska, to jest Tarnowskie Góry, ale Szpierowo albo Polu, tam żeby myśleć, poznać teraz to mają te warianty śląskiej gołtki i tam to jest ta gołtka jest żywą. Też się cieszę, że zostałem nadawany do tego, bo wiadomo są inkluzywni, a w każdym sztabie to jest właśnie fajne, że to nie jest jeden region, powiedzmy na wschodzie, ale też teraz się pojawiło ostatnie lata właśnie to na zachodzie Górnego Śląska, na terenach województwa śląskiego, że tam to też istnieje. Co stamtąd też wychodzi i też dzięki, żeście nas też nadawali ze wschodu Górnego Śląska, że to jest fajny projekt, żeby po prostu też dać tam możliwość ludziom, co chcą zacząć pisać, albo mają coś do powiedzenia, co dam do kupy i też właśnie widać ten przekrój tej śląskiej gołtki, jaką ona jest policentryczną. Dzięki. Jest Martin. To mogę już teraz powiedzieć, dlaczego tutaj przyszłam, bo piszę moją pracę magisterską na temat gołtki śląskiej i dlaczego powinna zostać uznana za język regionalny. I właśnie bardzo chętnie bym przeczytała te artykuły, ponieważ nie są tego po śląsku i dlaczego to jest tak ważne, żeby ten śląski został zachowany, bo to jest po prostu część kultury i historii i wiem, że mój dom nie byłby taki sam, gdybyśmy tylko mówili po polsku. My zgodamy cały czas i właśnie chciałabym to na podstawie piszę pana profesora Kieliszewskiego i piszę to na podstawie przedstawień Mianują mnie Hanka i Kolonek i właśnie o tożsamości regionalnej. Odpowiada, bo właściwie pani profesor. Bo mnie się cały czas tak nasuwa właśnie te pytania, cały czas tak krąży, że w tym waszym śląskim jest dużo jednak germanizmów, nie? Z czego to wynika? Z tego, nie wiem, takiej próby dowartościowania tego języka, czy no po prostu z czego to wynika? Teraz muszę dopytać, uwóz jako umie, albo uwóz jako unos? Ja mogę powiedzieć z mojej perspektywy tako, unos pod Annabergiem my mamy z familijnych liderów w Niemcach. Bez to są takich odbajtlachowani ze śląskim i z niemieckim. Polski to jest taka gotka w szkole, za którą my takich byli dyskryminowani, trzeba powiedzieć jak jest. Elitowe studia, ponieważ to nawet o ciągnięciu oceny w mojej pracy inżynierskiej we Wrocławiu za polską gotkę sobie myślę, no ja szły na ostrzeć. No. To jest tako, że tak jak przyjeżdżają kuzyny, ciotki, wujki, egal,
Ja z fascynacją patrzę na to, jak oni biorą rozwarcza z niemieckiego, ze śląskiego i jak ja go dostroję doma, to się poradzą po niemiecku tak samo. To jest płynne przełożenie w jedną, z drugą i tak dalej. A jak ktoś zna jeszcze angielski, albo jakaś tam polski, to wiadomo, też się dociekuje. Na przykład też jest doświadczenie, którego nie ma, jak sami ludzie znają, ślązołki, co nie poradzą po polsku. Bo to są na przykład wszystkie kuzyny i kuzynki, co poradzą niemiecki i śląski, ale bez polskiego. Oni nie rozumieją, jak sobie docieknie jakieś zapesy polskie słowo. Also, to są te erfahrungi, które ja odkąd obserwuję sytuację od Michaela, mogę powiedzieć taką błąd. Tak samo germanistyka w Opolu, jak studiował, to było tak samo przełożenie z niemieckiego śląski, a polski kaj, no ale mało kiedy, nie? No bo jeszcze miałam chwilkę, przepraszam Cię Markus, bo akurat teraz mi się nasuwa teraz takie jeszcze skojarzenie, czy taki jeszcze jakby komentarz. Jeszcze chwilkę rozmawiałyśmy właśnie z Panią Profesor Pomiską, która jest językoznawczynią i to jest właśnie ta strona odbioru tego języka z naszej strony. Akurat ze strony germanisty wiadomo, że nie, to nie jest dla nas problem. Natomiast ludzie, którzy nie znają języka niemieckiego, mogą powiedzieć, ale o co chodzi, nie? To nie jest to jest śląski? Czy jaki to jest właściwie język, nie? Że to jest tak dosyć mocno jednak egzotyczny. No właśnie mówię tutaj. Mówię, może nie w Sosnowcu oczywiście, tylko w tej części przemysłowej Śląska i ludzi, którzy nie znają już niemieckiego, nie mieli go w szkole, nie mają styczności z tym niemieckim, brzmi to dosyć egzotycznie. Jeszcze, bo mi się przypomniało, ja chodzę na te wszystkie przedstawienia śląskie i jeszcze czasem słyszę, potem jest przerwa, ludzie wstają i Rożek słyszą, że para ze sobą rozmawia. Ty rozumiesz? No tak, teraz powiem 40%, 50% jakby tego, nie wiem co to było teraz, spytam, no nie przypomnij mi się. Więc, no czy trzeba, pytanie jest, czy trzeba się starać, trzeba się starać, żeby się dopasować, czy to jest jakiś cel? Tak, właśnie, tak, to o to chodzi. Tutaj właśnie fajnie, żeście poruszyli, że sam to jest tak odbierane. Donos z Annabergu tak samo jest dziwnie odbierany, tylko tutejszy śląski, tutejszy w sensie z przemysłowita i ekonomii śląska. Donos to już brzmi bardziej na nasze ucho po polsku. Ja mówię to takie naprawdę bez obrazy. Na przykład, ja tutaj mogę odwołać do artykla właśnie od Adenauer po niemiecku zapisanego, kaj ona te diferencje też pokazuje, że do człowieka ze Szczelec pod Annabergu inaczej ten plan je i donos to nie jest dziwne, że to niemieckie. To jest tak jak u Olesza znajdziemy w jego analizach. 1/5 słownika to są germanizmusy. Powiem też je u nas, żeby być fair, generacja drugą po wojnie, co nie poradziła po niemiecku się nauczyć i oni tak samo odbierają to jak tutaj, ale młodzi, co znają niemiecki, albo ludzie, co wyjechali do Niemiec, zaś przyjechali nazad, nie gadają, że do nich to jest komisz. To jest normalnie. Nie, to tego nie powiedział, że to jest komisz. Że tutaj była taką interpretacja, że rozumiem, i na to polega. Mamy pluricentryczną godkę i jak my z czymś nie mieli styku, to pierwszy moment zawsze był egzotyczny. Pytanie, jak my mieli wrażenie, jakby słyszeli taką czy nie. Bo ja nie wiem, jak to było sam znane. To też takie mogę mieć wpływ. Albo sysanie, rozkomajne formy tego sysania. Pytanie. Każdy Bóg ma być czytany. Nie? Po to się pisze, szrajbuje, czy szkrywno. Kim jest grupa docelowa? Kto kupi tych 500 egzemplarzy, czyli 400 egzemplarzy, co je pani profesor chce sprzedać, żeby wydać następny numer? Pytanie o podstawie ekonomicznej, kaj my nie bazowali, ale ja muszę coś powiedzieć. My nie bazowali na ekonomii, jak to tworzyli. My nie dostali za to żadnego zapłacenia i żaden z autorów nie dostał pieniędzy. Więc punktem wyjścia do nas nie była ekonomia, a bardziej przyczynek do kultury, przyczynek do tego, żeby pokazać i przyczynek do tego, żeby zachęcić. Mamy nadzieję, że to zostanie odbierane. My nie są też z rynku wydawniczego, żeby powiedzieć, że my mamy pojęcie, jak to będzie odbierane. Możemy liczyć, że ludzie wykażą się zainteresowaniem i będą w tym momencie też przysyłali swoje teksty, żeby ta pluricentryczność wylazła. A jakbyście jeszcze pozwolili, to ja bym jedno ostatnie video pokazał, bo te video, one trwają minuta 30, ma odpowiedź na temat identyfikacji, odpowiedź na temat egzotyki,
I moim zdaniem też ciekawy aspekt tutaj Hobbes diaspory w Niemczech, który się tak richtig sysą, ale jest to jego forma rekonstruowaną i ta rekonstrukcja też ma pokazywać bildy jego, także musimy sobie trochę słuchać. Wejrzyjcie ino, moja familia. Oni rządzali po naszemu. Pisać, ale ino poradzili po niemiecku, albo po polsku, bo w szkole, albo w amcie musieli tak gadać i szrajbować. Witam was. Ja jestem Jan Sebastian Rudek, Niemską w Braunschweigu w Niemcach. Ojcowie mnie nie nauczyli po śląsku gadać, bo musieli się starać o ważniejsze sprawy. No ja, szkoda, ale ja teoretski mogę się nauczyć. A też chcę się nauczyć po śląsku szrajbować. Bo kiedy napisał mój pierwszy tekst po naszemu, ja blank feste czuł moja śląską identyfikację, moja heimat i moją familię. A też chcę pisać i dla moich przodków. Bo żaden mnich nie nauczył pisać po śląsku. Liebes Team von Wyschlonsku, lieber Herr Kubik, herzlichen Glückwunsch zur ersten Ausgabe. Und herzlichen Dank dafür, dass Sie mir und uns damit ein Stück Heimat gegeben haben. Hoofdtasje, doch nicht. Taruski jeszcze ją, że paspas, żeby to miało wszystko jedniców zergut, wtedy odpowiem na te pytania, żeby też jest jakaś ta generacja, co chowała w 90er, 2000, 90, 2000 lata, kaj już nie było nagonki na język niemiecki, w domu się gadało na początku po niemiecku i po śląsku są moje dwie Muttersprache, się operowało ze familią w Niemcach po niemiecku, to były czasy, jak jeszcze Fernseher był inno niemiecki, bo polski nie był taki jakiś tam atrakcyjny. No i Warszawa zawsze po prostu się tak hopy, nie wiem, 100 lat temu, jak tutaj na Górnym Śląsku, we Górnym Śląsku, ta gotka była opiekowo i u mnie w familii ten dom kontakt dycki był, się zachowało i my na przykład też ta gotka jest super praktyczna, jak ja robię za niemiecką gotką na co dzień, bo dużo operuję. Jak go w Śląsku, to te wszystkie begryfy mam einfach pod ręką, ja bo może trochę więcej po śląsku godą, ale jak go to są właśnie Pilstra, to jest taki Pilstra, taka lodówka, a ja einfach te germanizmy mam i do mnie to jest super praktyczne, bo do mnie to nie jest schwer, teraz die Sprache zu wechseln. Ich habe all die Begriffe gleich halt unter der Hand, weil ich die stetig benutze. Also dla mnie to nie jest problem tak zwechslować. Ja tu w tej śląskiej gołce mam te begryfy z niemieckiego pod ręką i ja myślę, że jak ja bym mówił po polsku, ja bym zawsze potem na polskim wyrazów używał, tak on tak szybko nie potrafił wziąć te słowo. Jak przelatuje na niemiecką gotkę, bo z tego też pisać, dla mnie to jest super pragmatyczny bardzo śląska gotka, że ona jest taką elastyczną, każdy mogę godać i szeregować jak chce, no i nam też jakaś pomogło. No bo jakoś tak było, że w domu się te dwie gotki przeplątały, ta niemiecką, ta śląską, polski, to dopiero we szuli jeszcze pamiętam za bajtach, pierwszy roczek słyszał od dyrektorki, wejście sobie piłkę i idźcie pokopać. Ja się myślał, jak to mówię, piłką kopać. Piłka jest do żnięcia drzewa, nie? Bo znali wygryw bar. Zastanawiał się z tą gotką gołcia, że jest ze wschodu Górnego Śląska. Tutaj też Mosie kamratów, to też, że po niemiecku gadają, oni też tak gadają. No to my to jest einfach Alltagsprache, to jest inna gołtka. Chyba tyle o tym, jak to u mnie wyglądało. Ja tu przyszedłem naprawdę do pani profesora Zdrowotnej, bo mam napisać o tym spotkaniu. Mam napisać o tym wydaniu. Wydanie jest ekskluzywne dla znawców i dla ludzi, którzy lubią
podobnego. Będzie to najprawdopodobniej, jeżeli będzie taka wola rozpatrywana przez przyszłe pokolenia językoznawców, jest to dokument. I tak tego będę bronił przed tymi, którzy uważają, że tylko ich bytomski, śląski jest ten najlepszy, albo że Kosmarski jest najlepszy, albo Dojerowski zapisek jest najlepszy i tak dalej. Jest to przyczyna rzeczywiście kulturotwórczy, podtrzymujący nie dla każdego. Zapraszam 29 maja. Będzie potrzebna pomoc, bo jeżeli przyjadą te środowiska z Rudy Śląskiej, z Bytomia i tak dalej, to nie wy, ale tam w Bytomiu są takie, to jak zobaczą coś, to im się kojarzy, że to jest germanizm. Poza tym tu nie ma germanizmów, tu są użyte wyrazy niemieckie. Germanizm jest czymś zupełnie innym. Germanizmów jest niewiele. Swoją drogą pisanie czasowników rozdzielnie złożonych po śląsku w stylu niemieckim będzie bardzo trudne do obrony. Także zapraszam do tego Mikołowa, będzie potrzebne nie tylko pospolite ruszenie, ale też kilku językoznawców, bo wśród językoznawców kubikowy język wzbudza tylko i wyłącznie emocje bardzo rzadko. Znowu, tak jak ja mogę podsumować, forma przekazów Polski po kozaku to perspektywa dość propolską. Tu nie chodzi o naród, nacjonalizmy, no polsko-gołtkową. I do czego chcę zmierzyć? Ta krytyka, używanie trenda w śląskim, to muszę powiedzieć, to my musimy przestać tak gadać po śląsku, bo komuś inkrzymu się to nie podoba. To jest nasz naturalny uzus goskowy i teraz ja chcę to dokończyć. Jest prosto zasada, pisz tak jak gołdosz i bez to ludzie piszą tak jak go dają. My też nie będziemy nikomu innemu naciągać przestań używać polonizmów albo przestań używać jakiegoś, nie wiem, anglicyzmu. Są naturalne entwicklungi i bez to ta gołdka, poprzez to, że to się kan z diaspory i ona przełazi przez granicę, ona się nie trzymie w takich standardowych ujęciach jak granica wytyczą zakres występowania gołdki, przełazi na czeski. Słyszeliśmy to właśnie fajnie u Petra Homoli, mieliśmy też te elementy właśnie morawskie, to są naturalne fenomeny. A jeżeli ktoś na przykład nie zna niemieckiego, nie lubi niemieckiego, to wypada długi czas zastanowić, jaką jest pobudka do tego. W dzisiejszej generacji temu świat otwarty i powinniśmy bardziej przyczyniać się do takiej komunikatywnej, nie wiem, otwartości na insze gołtki, a nie zastępować wszystko jednym standardowym gołtką albo angielskim. Świat ekonomii są gołdą, albo w ogóle filozoficzny też. Cytujmy tutaj Goethego albo innych. Im więcej gołtków znasz, czy wiele gołtków znasz, tyle razy jesteś człowiekiem. Wiele gołtków znasz, taką tyle razy masz większą percepcję świata. I tak samo idzie padać ze śląską gołtką. Pluricentryczność, rozmaite regiony tego wszystkiego wskazują, że są różne mentalności w tym, które jakaś tam tworzą jedna całość, ale nie idzie powiedzieć, że jedna jest standardową mentalnością, teraz mam na myśli. Tutaj są artykuły na ten temat, artykuły, które podają, musimy się też utworzyć na to, że w kontaktach między tych poszczególnymi tajloma Górnego Śląska będziemy mieli to poczucie egzotyzmu. Będziemy mieli poczucie tego, ja tego jeszcze w życiu nie słyszał, co to jest, te blank nowe. I będziemy mieli do czynienia z tą krytyką przypisywaną przy nazwiskach. Jak mogę to tak być tworzone, jest to jakaś dziwna kultura, niech jest, ale w sumie za tym nazwiskiem nie jest jeden człowiek, no takich tych grupa ludzi, reprezentant, który odważył się zacząć pisać. Tak jak myślałem teraz, chyba gdyby łączyli wszyscy Hełczenie z Hellfirem, ale Hellfire nie jest sum, który tak gołdą. I o to w tym chodzi. Bez to ja myślę i liczę na to, że środowiska będą otwarte na kulturalną dyskusję na jakimś odpowiednim poziomie, a nie krytyka, żeby wytknąć komuś coś. Bo wtedy jak gdyby nie będziemy mieli kompromisu, nie będziemy mieli uzusu, no będziemy mieli restrykcyjność, która, tak jak już Markus powiedział, nie będzie ludzi zachęcała do pisania następnych ludzi i następnych pokoleń, myślę. Ja tego też nie widzę jako pospolite ruszenia, bo to są często pojedyncze osoby, które twierdzą, że się znają i wszystkie Filipy podwiadają, to co Adam teraz powtórzył, co już wcześniej było
każdy może gadać, co chce. Pytanie jest tylko takie, jak ludzie będą widzieć, że ktoś coś pisze po śląsku i on urywa tak zwany hejt, czy to generalnie będzie otwierało ludzi ku temu, co by wydawali swoje rzeczy, albo może byli takich właśnie zachowań, trzeba powiedzieć, że to są śląskie zachowania, wewnątrzśląskie, czy my nawet częściowo sami się przez takie zachowania nie niszczymy, więc to jest pytanie, czy należy tak postępować, czy jednak trzeba być jakaś otwartym i po prostu jak ktoś po swojemu coś napisze, że po prostu fajnie, że to zrobił. Mi się wydaje, że to jest dobre, że po prostu te teksty powstawały, a żeby to nie było tak, że tylko ten establishment, który sobie szybciej wyrobił swój idiolekt, żeby on po prostu przez następne 20-40 lat fungował. Nie, mi się wydaje, że po prostu, żeby ta gołtka istniała, żyła i tak dalej, po prostu muszą nowi autorzy przyjść, a żeby oni przyszli, no to nie idzie, że tak powiem, robić z tej takiej atmosfery, dobra, to ja tego nie wydam, nie ferfent, nie chuja, bo dostanę hejt. To jest taki mój komentarz. Może być tak, że Śląsko-Gołtka same Ślązołki niszczą Kasia. Będziemy pomału kończyć. Ja ino podkreślam bardzo mocno, że znajdujemy się w budynku Wydziału Humanistycznego. To spotkanie zorganizowała Filologia Germańska, która taką platformą, wydaje mi się, jest jedną z lepszych platform dla wymiany myśli, dla otwartej wymiany myśli. Zapraszamy Państwa na naszą filologię do śledzenia naszej strony i być może na kolejne spotkania. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę, dziękujemy bardzo Państwu za przybycie i do zobaczenia.